Kwidolophu yaseCofimvaba kwindawo ekuthiwa kuseJoslovo, amantombazanana avuke kwangentlazana uyokukha amanzi emlanjeni. Kule ndlela ke iya emlanjeni kulapho ahambe ecula khona iingoma zenkciyo. Athe asokufika ke emlanjeni la mantombazanana axoxa okanye athetha malunga nentlanganiso okanye indibano yentombi ezothi iphinde ilandele. Kwapha ke emlanjeni bekukho abafanana abebezidlalela ngeentonga, kwakho enye yazo ekuthiwa nguSiphamandla ethe yaphandwa yintombazanana ke ebuhle. Nguye boy. Lo mfunda. Nguye boy lo. Elise. Sinobuhle. Yakubiza usipha. Nobuhle ntomngathi yakhaza ngapha. Uthethe. Hayi kaloku wena nobuhle ntombi, wena ulijiji yazazi ngeke uye bafaneni sozozala abafana. Hayi wethu, ayosebenzela abafana mina mhlabe bindlala. Wethu masiyidluleni apho. Yena ntombi, thina xa siya kulaa ndibano yamantombi, zobe nxibe engaka. Izobe ifitshane nakule bandasi. Hayi ntombi. Wafuna onke la kufuneka ubonakala uba mnandi ngowaseJoslovo kaloku. Alisuki ngapha kooQamata, ngapha kwango ndingowalapha. Masigodukeni, usine ilanga litshonile. Masigodukeni, bekukudala ngoku silapha. Masambeni mthetha abantu abadala kaloku. Ekunini ngoko. Hayi zama zami zama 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 hayi zama zami zama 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 Lo mfana uphethi eza ngepotela yatsho kamnandi lekhatanga lo mfana